Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, nanu pung masanting a panugali ing payabut na kekatamu ning Ebanghelyo? Uling balu tamu ing kasalpantayanan, ala ya mu karing labi, nune atyu ya karing kekatamung panugali. Iwasan tamu sana ing ugaling matapobri. E tala lalawan malati ampong mababa ding kalupa tamung tau, uling arapan ning Dios, mayap tamu ngan, anak na katamu ngan, at kaluguran na katamu ngan. Siguru pu ngening panaun ning electoral process tamu, uling bukas, barangay officials and SK elections, e tamu sana maging matapobri kareng kandidatong bisang sumuyu king kekatamung baryu. Uling bisa tamu tali, atin kareng kandidato, e naman matas pegaralan. Pero, atin lang sigasig, atin lang mayap a kapagnasan, atin lang kasipagan king karelang kapagnasan sumuyu king kekatamung baryu. At akakit tamu, pangatawanan da ing karelang kasuyuan king karelang kasipagan. So, e tala sana mamalatyan detang kandidatong alang masyadung pegaralan. Lawan tamu itang karelang kapagnasan sumuyu at ing karelang kasipagan sumuyu king kekatamung baryu. Balu yu pu, atin kaming metung a siping bale, saludu ku kayu. Uling idat magbalikbayan ya, payaus no ngan deng kalulu king kekaming baryu. Pota pung datang yang magbalikbayan, mag-organize yang misa, mag-invite yang speaker, magsadya yang almusal, at dinan nong abias ampong groceries ding kalulu ming siping bale. Kayapan ning taung ini, makwalta ya, mikwalta ya. Pero balu nang baliktan, once upon a time, among kalulu ku naman. Inya pin ing magbalikbayan ya, mag-organize yang gift giving, misa, mission, kareng kabaryu na. E no mamalatyan, balu nang baliktan. Balu yu pu, keni kekatamung gospel reading ngeni, adua la reng taung menik king templo. Metung a Pariseo, metung a publikano. Ing amanung Pariseo, ibat ya king amanung Hebreo, Perusim. Buri nang sabian, separated ones. Nya pin deng Pariseo, ila retang taung mikakawani king sarili da, uling ing lawe da king sarili da, banal la, at ding aliwang tau, makasalanan la. E tamu sana isipan ing mas banal tamu karing aliwa. E sana maging dalan ning megaral ka at isipan mu, mas biasa ka karing aliwa, mas banal ka karing aliwa, makasalanan la ring aliwa, mas makwalta ka karing aliwa. E makanyan, pare-parehu tamung makasalanan. Ninu man ing mikakawani king sarili na uling isip na biasa ya, makwalta ya, metung yang Pariseo. E tamu sana kakawani ing sarili tamu on the grounds that we think that we are better and holier than other people. That is a Pharisaical attitude. Kakaduang ugali a dapat tamung iwasan. Iwasan tamu ing ugaling mayabang ampong malaram. Balu yu pu, kakambal ne ning kayabangan ing kalaraman. Ating taung mayabang nung misan 10 keng sasabian na, metung mu ing tutu, deng siyam kalaraman la ngan. Ing kayabangan kakambal ne ning kalaraman. At iwasan tamu sana ing kayabangan ampong kalaraman. Balu yu pu, misan ating metung a babai, ing lagyu na Mirang. I Mirang absent yata, nyang menyalbag yang legua ning Apung Ginu. Ikua na ngan ing matsura king lupa na. Siyang babaing pinagtaksilan nang tadhana. Balu yu na ngan ita, bural ya mata at miyayaliwa pa. So, misan e do, memalengke miran. At kaluan la ning gate, selubung ne ning security guard iti queue, at ngana kang Miram, "O Miram, balu mu, ika ing pekamalagung diling babai ikit ku king balat ning yatu." Metulid ya isip i Miram. E na abut isipan, ing ating lalaking sumabi kaya, ya kanu ing pekamalagung diling babai ikit na king balat ning yatu. Kayari nang memalengke ing Miram, bigsak ne ing basket king lele pasbul at migsalamin ya. At kayari nang aduang minutu, mesakit ya buntuk. At ngana king sarili na, "Lord, salamat, love is blind," ngana. Ninu kaya ing malaram? Iti queue o itang salamin? Mapalyaring maglaram iti queue, mapalyaring bibiruan ya mu i Miram. Pero mapalyaring tututu ya iti queue. Because beauty lies in the eyes of the beholder. O nya nung misan pu, makapagtaka karing kakasal tamu. Asna ne kalagu ing babai. Ing lalaki naman, e ne man masyadung masanting. O kaya naman, asna ne kasanting ing lalaki, at ing babai naman, e ya masyadung malagu. Nanu ing pakibat karin? Sinta! Potang sisinta ka, lalagu ya itang lalawan mu. Nya pin, we cannot blame them because they are in love. And when you are in love, lalagu ya itang lalawan mu. Mapalyaring maglaram itang salamin nang Miram. Uling ating salamin a malaram. Ating salamin, patse migsalamin ka, daragul ka musmusan. Atin naman salamin, patse migsalamin ka, ot papayat ka. Aku buri-buri ke itang salamin ku, uling patse magsalamin ku, balamu akakit ke i Piolo Pascual. Joke only. So, ing katlung panugali a dapat tamung gambulan, itang kababan lub. Maging mababa tamu sana lub, arapan ning Dios at arapan na ning ninuman. At tutung makarine, potang bubuat tala ring sarili tamung bangku. Mayap pang binuat da karing kabaryu, ketang kababan mu, ketang kasimplian mu, ketang kalausan mung lub, ila ing mitas king bangku mu. Menalangin ya king sarili na. Binuat ne ing sarili na king arapan na ning Dios, as if everything depends on Him. Akalingwan na nya mabie tamu, nya masikan tamu. Uli na ning Apung Ginu. Lugud ning Dios, saup ning Dios. E ta sana magbural salu arapan na ning Ginu, forgetting the fact that what we are and who we are, and our life and all that we have is a gift from God. Lugud ning Apung Ginu. Isip na, ining Pariseo, inyang penalangin ya, kinumpara ne ing sarili na kening publikanu. E na ku kalupa retang publikanung ita. E da ku kalupa reng aliwa. Pekilimpi ne pa ing sarili na kareng aliwang tau. Dapat ne mangadi tamu, pakilimpi ta ing sarili tamu karing kayapan at lugud na ning Dios. E mu sasabian, e na ku kalupa nitang siping kung bale, mapanako ya, manusga na kanita. E mu sasabian, e na ku kalupa nitang siping kung bale, makipangalugud ya. E me kukumpara ing sarili mu karing kalupa mung taung makasalanan. Sana ing panalangin mu, Lord, pupurian da ka, mapamatawad ka. Sana maging mapamatawad ku naman. Lord, pupurian da ka uling malugud ka. Sana maging malugud ku naman. Lord, pupurian da ka, mababa ka lub. Sana mirakayanan ku naman keng kababan mung lub. Ing sukat ning kabanalan tamu, ala yu ketang kinumpara me ing sarili mu king kasalanan da reng kalupa mung tau. Ing sukat ning kabanalan tamu, atyu ya ketang pigsumikapan mung apakiapusan me ing Dios ketang kayang kabanalan. E tamu sana panugalian ing isipan tamu banal tamu, uling lalaban tamu ing kasalanan at kakulangan da ring aliwang tau. Sana ing kabanalan tamu makabate ketang kabanalan at kayapan na ning Dios. At yan.